คนหนึ่ง 2,000 ใช่ปะ Awqcav kurlanr bae-or maqgawr. Awqcav. Aqnawr tae tae-ir ba nawr tae. Maqhaw bae. Gar lav ur le-awq. Aqnyar sanr, aqlar dav le nya. Aqnyar hmq dav le. Hawnar maqnga.